On dirait Digital tous. Et là c'est Delta 06 pour une nouvelle vidéo. On se retrouve avec une alarme feu. Alors, on va aller voir pourquoi il y a ça. Pourquoi il y a une alarme feu. Ah, Bonjour. bonjour, on a le professionnel SSI. Ouais. Tu fais droit. Bah, il n'y a même pas d'alarme feu en fait. Allez. Bonjour madame. Alarme AGS. Puis ça qui sont tombés ici. Serbe originaire. Bayonne. Oh là là, qu'est-ce qu'elle est vieille cette sirène. Elle a des talents beaucoup plus simples. Voilà. Les sirènes se sont arrêtées. Bon, en tout cas, je peux vous dire que sur ce bâtiment-là, la topo, il n'y a pas de topo, ça part direct. Allez, c'était Delta 06 pour une nouvelle vidéo et on se retrouvera une prochaine. Ciao, ciao!